W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza Zbożnika, Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sotry w Kniezu, lubi osadnin, hiżo w Knize Mudrości, Starym Zakoniu, po takim czytamy, Kniezowy duch napełnia szun świat. Niczo nie je jemu zakryte, wszystko nim wobstehi. Halleluja. Przygotowaliśmy się na dżęsniejszy swiedzeń, 9 dniów długo so modlili z dziewiatnicy Duchu Świętemu, dżęsa, so wun duch nam dari. We wszelakorości so zromadzimy jako osada, we wiadomiu, że nie sme sami, ale so mnozy wierimi po všem świecie dżens, runie tak kaž my, su dżakoni za to, zo duch so sprzytomnia. Temle duchu prośmy Boha naszego Knieza, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu wszechmocnemu, a wam wszystkim, co sobie zeszył, myslo, ryczo, jednego, a dobro zamietnego. Moja wina, moja wina, moja wielka wina. To dla proszę, zbożną stajną Knieżną Mariu, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke Kniezowi naszemu. Snie so nad nami wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuszczy się nam rychy, dowiedz nas do wiecznego żywienia. Knieże, smij so. Knieże, smij so. Chryście, smij so. Chryście, smij so. Knieże, smij so. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Wszechmocny, wieczny Boże, z dżęsniejszym potaństwem poswięcujesz swoją cyrkę we wszech ludach a narodach. Napełń on świat z darami Ducha Świętego, a kajże Twoja Boża miłość ze spoczętka cyrkwie skutkowała, tak zahory też dżęsa w utrobie wiernych. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Czytanie z apoštolských skutkov. Desiatkonička přinže, bychu wszyscy romadź na jednym miestnie, a nale zašł mi z niebia, kajż silny wichor, a napielni cały dom, gdzie sedzachu. A pokazachu so im jazyki, kajż wojen so rozdzielio, a na każdego z nich so jeden posydny. Wszyscy buchu ze Świętym Duchom napełnieni, a počachu we wszelakich ryczach powiedzieć, kajż im duch ryczeć da.
W Jeruzalemie bydlachu nabożni żydowscy mužejo, ze všech ludów, ki su pod nebiom. Gdy so tute šumienie sta, zbiežachu so črdy a nabojachu so, dokyż kóždy ich w swojej materszczynie rycze słyszysze. Wszyscy bychu kaj spodyrjeni a dziwachu so prajo. Nie są ci wszyscy kiż rycza galilejscy, jak tomu zo słyszy kóżdy z nas swoją materszczynu. Partojo a Medojo, Elamicza a ludzo z Mezopotamie, Judeje a Kapadocije, z Pontusa a Azije, Frygije a Pamfilije, Egypta a z Libijskie krajiny, kiše przy Cyrenie, a my putnicy z Roma, Żydża a Proselicza, Kretojo a Arabojo. Słyszymy ich w swoich ryczach woziwiecz, bulke skutki Boże. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z prvného lista svätého apoštola Pavla Korynčanom. Bracia a sotry, nikto nemôže rec, Jezus je kniez, kiba w Świętym Duchu. Wszelakie sú dary, ale Duch je ten samy. A wszelakie sú służby, ale ten samy je kniez. A rozdzielne sú skutki Ducha, ale Bóg, który wszystko we wszystkich skutkuje, je ten samy. Każdemu so dawaja wozjawy Ducha k spomożeniu. Przetoż kajż je czywo jedne, ale ma wiele stawów, a kaj są wszystkie stawy czywa, hacz kuli są mnohe, jedne czywo, tak też Chrystus. W jednym duchu sme wszyscy do jednego czywa wukczeni, Żydża a Grekojo, niewolnicy a swobodni, a wszyscy sme z jednym duchom napojeni. Słyszeliśmy słowo Boże.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Przyjdź Ducha Święty, napiel utroby swoich wierliwych, a rozpromienić wojen swojej lubości. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Kniez buď z wami. Słowa świętego zczynia po Janu. We wolnym czasu prawi Jezus swoim uczobnikom, jeli mnie lubujecie, budżecie moje kaznie dzierżeć. Ja budu wódca prosić, a wunda wam drugiego pokojiciela, zoby on na wieki z wami był. Jeli mnie to lubuje, budże moje słowo dzierżeć, a mój wódz budże jeho lubować, a przyjdzie mój k niemu, a budże mój pola niego bydlić. Sztuś mnie nie lubuje, nie zakuwa moje słowa. Słowa však, które słyszycie, nie je moje, ale wódcowe, kiże mnie posłał. To jsem k wam ryczał, z wami przebywają, pokojcie pak Duch Święty, któregoż wódz moje imię poszle, tu nauczy was wszystko, a dopomni was na wszystko, štož jsem wam ryczał. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestry, lubi kniezu, lubi ostatní. Każdy odrysk bycia naszego świata, każdy wiek, możemy rzec, każdy czas, trzeba takle swój cyle specyficzny nastrok. Kajż my dżęca tak zaczuwachu a dożywichu naszej predownicy, zo Boży Duch ożywia. Duch Święty pozbudzuje, czyni zmužitost we všech czasach. Runie leca, gdyż stajemy wasada a gmina przed naszym wielkim jubileum ze všemi jeho możnościami a wużadaniami zaweszcze też twarimy na to, zo bo nam prawe zmyslenie dari a krutu wolu. Zo bychmy zasadnie dżakonie a zwiesowi utrobu na zetkania najszelakoryszego razu sohotowali. Hej, czas przygotow je nimo. Wotnitka steje skutk w središću. Wszyscy sme narečani. Wiezo dopominamy so dżęca na prynje światki. One wostanu osobity wokomik. Stano pak spiemy so troszku na nie poczahować, gdyż na naszą swiedzienską dekadu myślimy. Jak to bie? Czas z Jezusem na ziemi co za uczobników skończy. Kajżby Jezus to przypowiedział. Mieszczo był skrzyżowany, dorowa położony, on z rowa ukroczy, spieje do niebies, a szczele ducha pomocnika. Šož tož uczobnicy trebachu, je on im přikúval. Nitko sú oni naredže jednać. A woprawdzie oni z muža są, a wuskutk je nadmierny. Świat je so zmienił, so dalej przemienia,
a dawno jeszcze nie je kunc. Przeuša šelace ludzo bichu pudla, doži bichu spočatk, partojo, medojo, elamiča, romjenjo, židža, kretojo, arabojo. Štož so tedy sta, nas tež dženca hima. Žedžime za duchom, kiž nas voživia. Žedžime so za svojbami, kotre su z tutoho ducha žive. Mamy žadosť za svetom bez hide, bez falša, bez zawisće. Žedžime so za lubosću, kotraž pokoj širi. Hebrejščina vuživa za svojo duch ruach. Ruach začeri mučnotu a strach, dari zmužitosť. Duch to je, kiž vedie šo stvorené k dospolnosti. Tajkoho ducha trebame. Dokež přinese nam živenie z Boha, ujednava nás, vedie von z našich nedospolnosťov, hojí, živí nás. Wieso dyrbimy też my zas a zas dopoznać, zo wiera nie jest żaden automatyzm. Też skutkowanie Ducha Świętego nic. Trebna je wola. Ducha Świętego dyrbiš chceć, to, dass my so modlili von Jeho. Jemu dyrbiš so otworzyć, to, dass my przyszli. Wiedomie masz Jeho przyjmać. Duch Boży skutkuje mirliwie, gdyż też zamiernie, kaž jedna macz. Macz je też stajne za swoich tu, modli so, wiedzie wiece k dobremu, ma zawsze łuczko, riaduje, nima mira, predahać nie, szo do poradka zwiedzione, z najmniejsza pospytane. Duch Boży však nie jest żaden menedżer, żaden wikowa, żaden akcjoner. W towarzności drudy Boże też w cyrkwi mamy ludzi, kociś mienia, so rybi so przeco nieszto stać, akcjony drobia być. Nie chcemy zabyć, husto akcjonizm nie ma lubość przed oczymi. Szo ma so z lubostcze stać, tak uczy Bóg. Ducha Świętego widział w uczomnicy jako żeliwe jazyki. One spoznają w nim wohin lubostcze. Tun tak prosimy, niech je zapołożone też do nas. My świadczymy świadki. Świadki nie reka, żeśmy cel docpili. Świadki nie je kunc. Świadki to je start do nowego. Haj, taki start samo na siebie trebamy siednie, toho dla mamy słowo Ducha Świętego też jedne modlić, bo Ducha, któryż dari nadzieju, dari przychod, któryż runie nitko zapoczyna, nasz przychod, nasz osobite lica. Słyszeliśmy ze Świętego Pisma, nie jeszcze daby, zo Duch je. Sada klinči trošku kaž umetowanie, we woprawditości pak su to słowa, kotreż pomhaja čipnotu budzić, kotreż pomhaja wutrobu otworzyć za lubość Bożu przez Ducha darjenu. Štož otworena wutroba przyjmuje, to skutkuje. Boża lubość przemienia świat przez nas, kotrom się darjena. Przemienia tu wielki świat, a też nasz serbski świat. Do naszego świata się leca prosimy na jubilej, na folklorny festiwal, na pasjon. Niech nas do wszego toho, co już oczekuje nas, co już sami sobie ugotujemy, pożonuje wszego mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Amen. Wieru modlimy so ze strony 9 a 70. Strona 9 a 70. Amen.
Prośmy Chrystusa, naszego knieza, kiż zjednocza swoją cyrkiej w Duchu Świętym. Jezuso, z Twojej utroby je na krzyżu promieniła żywa woda. Poszli nam Ducha Ożywiciela. Prosimy Cię, usłysz nas. Jezuso, prawicy Wódca powyższony, udzielisz nam dar Wódca. Poszli nam Ducha Świętego, ki świat obnowi. Prosimy Cię, usłysz nas. Jezuso, Ty se nam posłał Świętego Ducha, zoby nam wodał schon rych. Umoż nas od rycha. Prosimy Cię, usłysz nas. Jezuso, Ty se swoim uczomnikam slubił Ducha Świętego, kiż ich na Twoje słowo dopomni. Skruczuj nam ze swoim duchom wiru. Prosimy Cię, usłysz nas. Boże, z dżęsniejszym potaństwem zjednoczesz wszy ludy. Tobie budżak a sława wieki na wieki. Amen. Modlmy się. Prosimy Cię, Knieże, niech nam Duch Święty, kaj się Twój Syn slubił, odkryje pełną wierność, zobychmy potajność Świętego Opera dalej lepiej poznali.
Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbędny utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zoso czystajnie aż udzie dziękujemy Knieże Święty Wódczeżeho mocny, wieczny Bożo. Przetoż Ty si jutro potaństwa dokoniał z tym, zosy wszystkim, których si przez Chrystusa za swoje dzieci przywiązał, dżęca swojego ducha posłał. Nim dostała cyrkę żywienie, wszystkie ludy bojską mudrość, a wszelakie rzeczy uznawaja jedną wiru. Toho dla wyskażon świat jutro nie radości, ale też niebieskie silności a janżelskie mocy, Tebie pieseň chwały śpiewaja, was spetują bez końca. Sławimy Cię, niebieskie Wodcze, przetoż se wulki, a se wszystkie swoje skutki dokoniał mudrości a lubości. Człowieka se stworzył po swojej podobie, a jemuż on świat dowierzył, zoby Tebi Stworzycieli samomu służo, nad wszemi stworzonymi knieżył. Gdyż pak by nieposłuszne, a przeczestwo z Tobu zubia śmierci do mocy padne, nie se jeho opuścił. Wszystkim, gdzie se zmienia pomhał, zoby chucze pytali a nadeszli. Często se z wirywymi związki wiązał, a ich przez profetów kukwał, zoby u nas pomożenia czekali. Tak se niebieski Wódce świat lubował, zosy, gdyż by czas dopełniony, swojego jednorodzonego Syna jako umożnika posłał. Przez Ducha Świętego jest oblek miaso, narodził so z knieżny Maryje, je człowiek był kajż my, mimo grzecha, nam we wszym podobny. Kudym je wozywiał poselstwo z pomożenia, ja tym swobodu z rudnym radość. Zopak by Twój rozsud dokoniał, je so śmierci podał. Z roła stanąwszy śmierć zniczył, a żywienie obnowił. Zo nie bychmy, że żywi byli za siebie samych, ale za Niego, kiże za nas umrył, a z roła stanął, je on w Tebie Wódce posłał Ducha Świętego jako prynida za wszystkich wierzywych. Tun ma skutk Twojego Syna na ziemi zdokonieć, a szo świętość Cię nie dokończyć. Tuż prosimy Cię, Knieże, zoby Duch Święty tutaj dary oswiecił, a nie nam było ciła krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa, kiszy nam świecie tuto łuka potaństwa zaostają k wiecznemu związki. Dokelż lubowasz on swoich na świecie, lubowasz ich aż do końca, gdyż by przyszła godzina, zoby Ty niebieski Wódce je okrasnił. Zawój przy wieczery chleb, żono wasze, wamasze, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmicze, a jeszcze sznice o toho, to je moje ciało, któreż będzie za was podate.
Tak też zaun keluch z winom, dżakowasze so, a dajun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a picze šice z mieho, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude załasa za mnoich przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Dohodla też my nitko, knieże, świadczymy a opominamy nasze umożenie. Świadczymy Chrystusowu śmierć a Jeho zestup do przedhele. Uznawamy, że je on z rowa stanowa, której prawicy spił. Oczekujemy Jeho przykład w krasności, a oprujemy, czy Jeho ciała a krwi woprotiwi spodobne, a všemu świecie spomożne. Zladuj knieże na dar, który se swojej cyrkwi przygotował, a spošť mile všetkým, kociž tutun jeden klip jedza, a z tutoho jednego kelucha pija, za duchu światym byli jedne ciała, a w Chrystusu żywe opor ke kvalbie Twojej krasnosti. Wspominanie knieże na všetkých zakot, trošku tom opor přinašamy, na svojego służebnika naszego Bamža Lea, na naszego biskupa Heinricha a na zhromadność všetkých biskupów, na všech służebników cyrkwy, na všech oprovacích, na všech tudy zhromadžených, na všun svoj lud a na všetkých, kotří z čisté útroby pytaja. Poručamy ci też tych, kotří sú v Chrystusovom pokoju otešli a všetkých zemretých, kotříž víru ty sam znaješ. Nam všetkým svojim dzieciom spošť mi wyučcem, zabychmy docpili niebieskie dziedzictwo, ze zbożnej knieżnu a Boha rodzicielku Mariu, z Twoimi japosztułami a všemi światymi w Twoim królestwie. Tam będziemy Cię chwalić ze wszej stwórbu od skażenia rycha a śmierci umożonej przez naszego knieza Jezusa Chrystusa, przez któregoż Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiry śpiewać. Wódce nasz, idź w niebiesach, świeć Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, staj co Twoja wola, kajesz na niebie tak na ziemi, przyjemny naszaj nam dzień, podaj nam nasze winy, jako umoż nas knieży od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy wotrycha przeco swobodni, a przedewším zamučeniem wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto już Twoje jest królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Nasz kniez Jezus Chrystus je nam swojego ducha posłał, żeby cyrkwie ze všech narodów a ludów do jednoty w lubości zwołał. Jeho prosimy, knieży Jezusa, nie lada na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwie. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa a kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza, budź stajny z wami.
zdročte sa s duchom pokoja. Liczy jenio Boże, kotryż zebiera rychy świata. Wszyscy buchu z Duchom Światym napełnieni, a počachu swoich rečach wozywieć wielkie skutki Boże. Halleluja.
Modlmy so. Bożom, Ty dawasz swojej cyrkwi niebieskie dary, zakowaj jej swoją miłość, zoby so dar Ducha Świętego we nas zesilnił, a tale duchu najedź nam k wiecznemu spomożeniu Tyła. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dżęciszym wazywieniam, tu we Farskiej Cyrkwi je dżęcawe dwiemaj świadkone nyszpom. Jutce świadki pundzielu putnikujemy do Rożanta, procesjone z różkami wotendu ze sklosztra, 6 godzin 5:40, z Koszczyc we 7, z Worklec 7 godzin 30. Putniskie kemsze nauce są we 9. Różoc modlimy sobie klosztre w utoro 18:30, z redu rano we 8, piatk wieczor 19 godzin. W Koszczycach utoro do czwartka 18 godzin 30, w Worklecach utoro 19, a czwartk 17 godzin 30. Kemše v Dobrošicach sú sredu večer 6, v Worklecach štvrtk 6 večer. Zbierka dżen za tydzień je za osadu, w klosztrze za nadawki klosztra. Od 13. do 22. oswiecimy swiedźenską dekadu 800-letnego jubileja prynnego pisemnego naspomena Koszczyc. Przeproszujemy osadnych swiedźen zromadnie oswiecić, ugotować a przygotować. Niektóre akcje tutun tydzień jeszcze są. Piatk 13. do ponawie 10 mają somejki za stan obstarać a stan pyszyć. Sobotu 14. rano we 8 ma się nawies zrumować a uredzić, tak też sobotu w nocy po rejach, a niedzielu 15. od wieczor 6. W utoru 17. do ponawie 9 stolce zjednoty a fary do stana wozić a wałki zrumować. Mamy za 18. przyzywiony nekakcista wuminkariów, z którymi sobie stanie zetkamy tam niedom namiestnie, potem je też te zromadne dopełniło, weselu se jara też na to. Na wszystkich tych zromadnych akcjach, što je szreka dżęca za tydzień, 15. 9 Boża msza, 18. do ponawie stanie, 22. zromadna Boża msza z nuncjusem, a potem też na folkowym festiwalu dała przeco jedna kniżka, respektive zeszył, którego osadnik albo gotoslub nie trzeba się potem sobą nosić. Jako małki pokił. Hej, z redu 17 godzin przedstawia się musical zakładnej szule w Jednocze. Czwartek 19 godzin przedstawia się jubilejna kniha Koszczyce na Krauczyke z Żoli. Ja sam słyszał, jedna woprawdzie hodna kniha, sam jeszcze nie jestem w rukach miał, hodna też powaze, trzeba czy potem nešto za domaj noseno, ale na każdy pad macie jara wiele materiala k czytaniu. Piatk 13. 17 godzin zahajimy potem z Bożym mszu swiedźenską dekadu. 17 godzin tohodla, dokiż mamy potem wieczór ubiedzowanie wonnej wobory, a potem te uhodnoczenia a zjawne wotorene wszeho. Tohodla 13 godzin, tam witamy młodzieński chór ze Snebelčic na Kemše. 15. potom zaspiewa nasz cyrkwinski chór, 22. chór-lipa. 14. 13 godzin sme przeproszeni se najszerokoresze remesła obladać, wiesz, co dać tak rec po Koszczycach a Prawočicach. Toho runia 14. 16 godzin je kulturny program na nauce z wszelakimi skupinami, wieczór potom na po 8 sureje ze dujowskimi kapałami. Dzień za tydzień, każdy prajny do ponad 9 dwureczne kemsze. Na te kemsze witamy też hostci, któreż gmina się przeprosiła ze z polskiej partnerska gmina tam przyjdzie. Każdy prajny celiki są przygotowane. 13 godzin 30 startuje potem 15. swiedenski czas, a to przy pomniku, tun odbij będzie tak, zaczęnie so horke kapałce po pomnikowym puczu, od kapałki na smier cyrki, ale pola Bartec nimo, a nimo Kirchowa, haczke Kuczankecom, tam potem bonu drohu haczk mosty, przy zadkoli zasoke pomniki, tun czas będzie dwójce, tak so wszystko chodzi dere wobladać. Przysłopka se potem kowej a tykans na swiedzie niszczu. Pundzielu se toho bena 16-20 godzin w stanie filmowy wieczór pokazują się historyczne filmowe sekwencje w Koszczycach.
Utoro 17, 15 a 17 godzin wiedzione po Kopšinanskim rodzišću, tam procesowo przyzywienie na gminie. Utoro 17, 18 godzin otworuje Mario Ošika swoją wustajencu na Kroščan gminie. Sredu, kež prajne doplňo seniorów, spočat dziewięcich z dwuryczym nyszporom celiki są przygotowane. Zapłać było prajmy za szczyłace dar, juno 100 euro za cyrkwinski dawk za wasadu. Snano je wam napanuło, że mamy też we cyrkwi nešto nowego, poprawom nic nowego, ale dere ponowenego, nasz procesjonski krzyż, tum by skrótka precz, zase tun je zakładnie ponowione, restauracyjskie dzieła je przewiet a dariu farskiej cyrkwi, kiež je zdobomira Kčenska cyrkwi, jubileji, Patryk Dietrich ze Rožanta. Jichario, kociž bychu nunciusa a našo knieza biskupa 22. witali hać cyrkwi przewodzili, niech se pola Lukasa Wenderota prošu přizewia. W kloštre su przychodnu niedzielu kemše dziewięcich ze dwurečnej katechezu za dzieci hadże drugoletnika. 25. zemře ve starobě 102 let Hanna Nowakec z Jasince. Barčo pusto večera za nju je v útoru 17-19 hodin, kovanie popelnice a requiem z tej sredu 1-16 hodin. Kniesnik daje wieczny odpoczynk. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Sakrament Svetého manželstva chcete si zaudać, prosite vierovyho modlitvu a připojitaj sa třetí raz Marko Kokot z Kroščic a Margit Žurkec z Kašic v obaj katolskej. Jeho vierovanie je sobotu ve Votrově. Ještě pořád Božím šum. Jutce ponželok 7. votenže procesion, kemže tu ve farskej cyrkvi sú za zemretého Jurija Čornaka a zemretého staršího z Novostic. Němské kemže na pojednačích tež budú, kde sú ve osobitém menenium. Utro rano ve 7 za žiwych a zemretych sobo Nowakec a Šnajdrec z Nowej Wieski a ze serbskich Bazlic. Piatk 17 hodzinka szprajne, zahajenske kemše svedenskie dekady z Možinskim chorom z Nebelčic, zaušitkich niede w Kroščicach skutkowacych duchownych. Sobotu potom 18:30 za zemretého Tadeja Wenka z Miłočic. Dżens za tydzień rano we 7 za zemretú Hanu Bjaršovu z Wusča, kajšte za žiwych a zemretych svojbnych. 9 dwurečne kemše za Wasadu, za Aloisa Veselu z Kroščic a za Angelo Ryčerju z Jasince. Nižpo potom v regionie nebude, když pola nás nic, všichni se hotují potom na svídenský čas. Máme pokiju, když máte odpolad za hoščok vám přijedu, kaj jsem slyšel, so Kroščice ze všech smírov potom připomnu 12 chyža začínia, dokud však dobia všichni, keď sobu vůtují svídenský čas, tež ze všech stron do Kroščic přijeď, a nastupiť, po takým parkovanišťa zvonka Kroščic budu, nic pak ze smíra Vudvorja. Na to prošu dívat, že jim potom se nehorší, když nemůže nějaké cibliky najít do Kroščic nuc, abo tak, může se do toho nekak zriadovat, abo trošku běžet. Vám všem přeju žonované, nadopone, živé svátky, přeju nám, żeby duch nás pozbudžoval a żeby od dženstnejšieho nás žonoval ze ľuďmi, kociž rádi k nám šindu, s nami rádi romadže besadujú a svedča a nám všim dosť mocou. K tomu uprošme si Božie žonovanie. Božeje krásnosće, kiše dženca svojich učomníkov ze světlom Ducha Svatého rozsvětlil, žonuj vás a spošťujem svoje bohaté dary. Wony wohin, kiž so nad učomníkami je pokazał, wuczyst wasze utroby rozpal we was Bożu lubosť. Duch Święty, kiż mnoho rzeczy we uznawaniu jednej wiry zjednoczył, spošťujem utrajnosť we wiry a dowiedz was z wiry do wiecznej zbożności. To spošťujem trojenitki Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Idźcie w pokoju, halleluja, halleluja.
Alleluja.